Luny ca wä luny walɛ ni lɔaar thɔk thɔɔk diaal. Gan nuɔ̱ɔ̱ri nakä näŋ kɛ cuɔ̱c kɛ ni kɛ lɔɔr ba no̱o̱ŋ ba luɔ̱ɔ̱c kɛ jal yi cuuc lɔɔr kɛ lɔaar thɔk thɔɔk diaal wa wä lat ni kɛ thil mi gɔaa. Luk ca wä nyɔk yuth ni yom ji̱ mi bee mi kä cäŋ 21. Ci buan ni nɛn ti luɔk kɛ luk te rɔ̱diɛn ci ram kɛl mi cualɛ Stephen Simon cɛ gath ni kumɛ jiɔ yɛn. Ŋuɔ̱nɛ cot nen kun tɔ̱ ti cakɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti. Kamɛ kä kɔ ba kɛ guiy. Cɛ rɛ ca diɛn nyɔk wen nɛ kä luk bä ni la luɔk kɛ jɛ mɛ jɛn thil ram mi gɔaa mi ŋäc English, mi ŋäc thuk kɛ wa̱i̱ni kä mi ŋäc thuk Arabi näŋ gɔaa kä lap thuk kɛ thuk jɛ lap näŋ gɔaa kɛ thuk nuɔ̱ɔ̱ri näŋ gɔaa. Mä dee na kulɛ luɔ̱c thuk thil ram mi ca go̱o̱r kɛn kɛ mi mɔ läät kä kɛ. Jɛn ja luk kɛ ja nen tɛ nen de cɛ ci bi ruac ku dee lar kɛ thuk ŋa̱diɛn ku tɛ ram mi kui̱ thuk jɛ lapni tɛ ram mi kui̱ English thuk kɛ wa̱i̱ni kä tɛ ram mi kui̱ thuk nuɔ̱ɔ̱rä. Ci buan nɛni ti kap kɛ luk te rɔ̱diɛn ci ram kɛl mi cualɛ James Alala Dɛŋ. Cɛ wen nɛ yɛn kä ɛ ŋa̱ni te go̱o̱r kä ɣöö nɛ ɛ ba ca ga̱ŋ mi wi̱i̱ ben wa gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ cäkä. Kä ɛ ŋa̱ni te ca go̱o̱r ɛ ba ca ga̱ŋ te dee gaat nuɔ̱ɔ̱rä dee bä cäkä nhiam na diaal dee nɛn. Cikɛ wee nɛ kä ɛ ŋa bä mi go̱o̱r ɣöö nɛ ba cäkä luuc thok mi kui̱ thok. Ɛnɛ ɛ ŋa mi kuɛ English kuɛ thok nuɔ̱ɔ̱r ma ɛ thok kɛ wa̱i̱ni kiɛ thok jɛ lapni kiɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɛ ɛ ŋa go̱o̱rä bia lat ɛ jɔc. Ci gath ni kumɛ ci ram kɛl mi cualɛ Sapri Wani Lado. Cɛ wen nɛ ɛn buan ni ca kuany kɛn kɛ ti ya ko̱o̱ ca ni ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba cäkä. Kɛn ni da̱ŋ 16. Ca ni da̱ŋ 16 a luäŋ ko̱o̱ kɛn. Kɛn ni ca gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä kɛn. Cikɛ wen nɛ ɛ ram kɛl rɛydiɛn ɛn kui̱ thok. Ka wul kui̱, ka wul ŋa̱c ɛ thok ŋa̱diɛn a ɣöö in go̱o̱r ɣöö ba ca luuc thok ɛ ram kɛl. Cikɛ ɣöö nɛy da̱ŋ 8 bi bɛ ruac nhiam na a lal ba nɛn ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti ba cin, ti ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba bä cäkä nɛy da̱ŋ 8 bi bɛ ruac nhiam na a lal. Bi nɛy da̱ŋ 8 ba ca ga̱ŋ, ca bi nɛn, ca ŋu, ba ca ga̱ŋ, ca ni kuäth, ba diɛn tɛ̈ duëël, a gaat nuɔ̱ɔ̱rä kul bä cäkä. Ɛnɔ. Ci ram kɛl kä gaat ni kum bä mi cualä Ojo Onyony Isa. Cɛ rɔ nyɔk wen nɛ kɔn ma bia kɔ moc wä ki̱t bä, ba kul wä län ni ti̱ti̱ diaali. Ba kul wä nyuur thi̱n, ɛ ŋa, bi ŋa cäkä. Ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱diɛn ba cäkä, ɛ nenda ŋa̱diɛn. Ɛnɛ kä ɛ ŋa̱ ni go̱o̱r ba luɔc thok. Cikɛ wee ma kɔn go̱o̱r kɛ ba kul wä nyuur thi̱n kä ŋa̱nikiɛn ti bi bɛ ruac a lal nhiam na ca bi cä tëë kä ŋa̱diɛn ti ba cä tëë ba kua̱l kɛ biɛni. Cikɛ wee kua kɔ moc, kua kɔ kamɛ ni̱n ti. A wa lär kɔ, a wa wä lär. Ca yuth nhɔk kɛ bä ca thop kɛ. Mɔ jɛn thɔk thɔat ti ca wä luɔ̱ɔ̱nɔ. Tɛ ti ŋuan ti tuɔɔk kaw lɛ ruac thi̱n tɛ kɛ ta̱a̱ ni ti da̱r rɛw ti tɛ ta̱a̱ tian ta̱a̱ exam ta̱a̱ rial rɔɔdɛ kä bä nyuɔ̱ɔ̱rä run bä. Dee ruac ɛlɔ̱ŋ tɛ kɛ ti ŋuan ti tuɔɔk nɛ ti tuɔɔk bä ca kakɛ guic ni da̱r rɛw ti ca ŋäc ŋuni mi jär rɔɔdɛ ci kuɛ ruacdɛ. Ɛnɔ mi dee la̱r kɔn so. Ɛn jɛ nɔ dee kul lueeni kɔn dee jɔk wuni guɛy ni jɛ. Tekɛ suut nɛɛn ɛ kua gui ɣöö gat mi cär ɛ ba luny, ba luny. Kun a diɛn bum kɛ nɔ ba luny ɛ ja̱a̱ŋ. Wuni mi guɛy ɛ jɛn lɛ, jɛn dɛ lɛ, jɛn lɛ kɔn mam cɛ nɛ ta̱a̱ ca wuuc ni Bol Mel. Nɛ cu ja banɛ jɛ ŋäth lɔ̱ŋ wudɛn wen nɛ ba kuäran ni ba luny jɛ ɛ kumɛ mɔnɛ mɔ te Jubɛ lɔr mɔ. Ɛ jɛ pärä kɔn ikä lar ni nä nyin ɔn gölä. Cu ja banɛ ŋäth mi guɛy ni ba luny, ba luny. Rial ni rɔ dan kä kɛ duɔp kɔn gölä. Ɛnɛ mäni ɣöö wä ki̱t ɔ bi cop ɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɔ bɛ mi wɛ cop gua̱a̱dɛ ɛn jɛn. Ɛnɛ rial dan kä kään ti bi tuɔɔk bä. Cɛ bi bɛ kɔn lɔ̱ŋ nyɔ. Ɛnɛ ko̱ ni mëë ca wuc in gat mɛnɛ ɛ nyuuth kɛl mi nyuuth jɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci wä ki̱dun cɛ thia̱. Ɛnɛ kiɛ ɛn jɛn ɛ ca mëë kulɛ tɛth lɔc na lɔ̱ŋ ciɛ ɣöö nɛ yɛ ŋän ka yɛ celebrate ci na yɛ celebrate lakin ŋa̱cɛ jɛ. Ɛn in lät rɔɔdɛ ŋu jɛn ɛ ram ɛ mä ca mä nyuɔ̱th kɛn ɛ lätni ti̱ti̱ nä cɛ la̱t ɛ yup bä kui̱. Ɛnɔ kiɛ ɛn jɛn ɣöö Kuoth mä cɛ la̱t ɛ bi gua̱a̱r ɛ thuɔ̱ɔ̱p ma ɛn jɛn in jiac jiac diaal bɛ kä bi la̱t kɛ tetdɛ. Ɛn jɛn ɣöö ŋɔal a la̱t kɛ te ram kɛl ca kɛ la̱t kɛ te na diaal. Bɛ yup bä jɔɔc cä rɛ ŋuuni la̱t kɛ lakin ɛn jɛn ɣöö mä ca la̱t ɣöö ti̱ti̱ jiääk ti diaal bikɛ bi tuɔɔk kɛ tetdɛ kɛ ɣöö ca la̱t bɛ wi̱c na bɛ nyi ri̱i̱r bɛ ri̱i̱r bɛ ri̱i̱r bɛ ri̱i̱r. Kä wi̱i̱ gua̱a̱r lɛ cop wi̱i̱ wä ki̱t dee thuɔ̱ɔ̱ cɛ mɛ ca wä ki̱t dee thuɔ̱ɔ̱ ca luaŋ pinyɛ. So ɛn jɛ nɔ Ɛ nyuuth mi gɔaa mi canɛ mi nyuuth i̱ kɔn ɣöö nɛnɛ. Ɛn te di bɛ lɛ gɔaa kɛ cɛr mi bɛ lɛ te ɛ nyuuth mi gɔaa mi nyuuth i̱ kɔn ɣöö nɛnɛ. Ɛnɛ ci gua̱a̱th cɛ thia̱. Ko mɛ dan la guɛni la kua guic gar jɛn bɛ gi̱i̱ la kuäär ram ɛnɛ kɛ bɛ la ŋu mɛ nyieth ɛnɛ mɛ. Ɛnɛ ɛn jɛn ɛ ca wee bi gua̱a̱r ɛ thop ɛnɛ bi gua̱a̱r ɛ cuk ko tɛn ɛ la riɛy bɛ gi̱i̱ la kuäär ɛ cɛ bi la kuäär. Mɔn ci wä kidɛ cu bɔn te di mɔ. Min dee lar ɛn jɛn wun nɛ kuanɛ guic ni jɛ. Ɛnɛ riɛkdan Kritho ko mɛ kuay lar ŋa̱r mɛ mä juɔth kɛn jɛ. Wä kualɛ jɛ wä lar kɛ ŋɔa te rɛdɛ. In cä lɛ liŋ walɛ ka thukul sia gɔaa i̱ ca na bo ko ta̱a̱ tiɛn nɛ news ka kɛ yakɛ guic a gɔaa kä internet. Kɛ ca ruacɛ na bä cɛ telephone kä ca telephone kam na nhial te di. Ko tɛ exam bä nyuɔr run kɛ ruaŋ. Cä liŋ i̱ ca na bo ko cä lar ni i̱ wee wuni cuɔr ɛ guic in ti diaal lät kä jɛn ŋa̱r mɛnɛ. Ni wä ma ca mi ca i̱ juun nɛ. Lätni yɛ ko yɛ kɔn no̱o̱ŋ ca cɛ kɔn no̱o̱ŋ cɛ mɛ danɛ cɛ wee wur di̱i̱t ma bɛ gatdɛ jiö lätni lar. Ɛnɛ kuɛ wä lar di hɛn gatdɛ ɛmɛ go̱o̱r jɛ mɛm ba jiö wur di̱i̱t lätni lar bi yu nyuur jɛn ɛn wur di̱i̱t bɛ yu liep ni gatdɛ. Ɛn gat cɛ lar di ba yɛ bi jiö wur mɛn cɛ lar nɛ. Ɛn jɛn lar kɛ gat mɛ mɛ ca woyɛ. Ɛnɛ ciɛ wä nɛnɛ ni di̱i̱t i̱ kuëë te ɛn gua̱n te kɛ. Ɛmi kuäär di̱i̱t i̱ thil mi ŋäcɛ thi̱n ŋäcɛ jɛ ɛn jɛn wä di ca jiö lätni kɛ. Ji̱n mi ya jiö lätni kɛ ma bi wä kɛ wuc bi wä. Ti̱th ki̱liku bi wä dua̱a̱c piny ji̱n. Jɛn wä ca jiö lätni kɛ. Lakin cɛ yop bi kui̱ kɛ jɛn wä ca wä bi wä ki̱dɛ thuɔ̱bä. Ɛn jɛn. Cɛ kɔn bɛ ri̱i̱r kɛ wä ki̱n mi tɔɔdu ya pɛth ya pɛth pɛth kɛ jɛ gari raan te ŋäni gari ɛ wuɔr mi te dinɛ. Jɛn kua lar. Ɛn jek kɛ ɛn gɔaa mi dee jek kɛ wä ki̱t ma cɛ wä ki̱t bi tim bä. Ciɛ nɛn jɛ ɛn te di. Cɛ wi̱c na bɛ ri̱i̱ri cɛ ri̱i̱ri cɛ na diaal nä. Ca bi na terɛ dɛ nä mi di̱i̱t. Yɛn na lɛl ɛŋu mɔn. Ci li jieen jɛ ɛnɔ mi di thi̱n ɛn jɛ nɔ wuni rial dan kä kän ta̱a̱ mi ci wä guiɛ jɛ bä kɛ dɔŋ. Ca ɛn ɛn cɛ rɛ mi bɛ lɛ jiääk kɔn ɛlɔ̱ŋ cɛ rɛ mi dee wä ni ɛn. Cɛ bi jiääk kɔn ɛlɔ̱ŋ cäŋ tɛɛ te wi̱i̱ tuɔɔk bä. Bɛ banɛ thik kɛ thaar ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛnyɔ. Ɛn jɛ ɛn mi ci wä guiɛ ɛnɔ. Mɛ kuanɛ buɔ̱m nɔn rɔ dan lät ni nyi lɛp ni nyi nɔn. Kä guic ni jɛ ɣöö wɛɛ di.